On va travailler sur l'application Johnson. L'entreprise fabrique deux types de shampoing. Un shampoing pour cheveux secs, CS, et un shampoing pour cheveux gras, CG. Bien sûr, les deux shampoings, c'est-à-dire les deux produits finis, sont fabriqués à partir de deux matières premières, les plantes et les produits chimiques. Donc là, déjà, l'exercice Johnson, l'exercice précédent, j'ai noté les éléments اللي غادي يكونوا مفرقين في les données et après غيتجمعوا في le tableau de charge indirect, puis ils seront séparés في les fiches d'inventaire. Donc هنا vous allez poursuivre هاد les couleurs, هنا تيكونوا مفرقين، هنا تيتجمعوا et après ils sont séparés. De même pour la couleur اللي عندنا هنايا rose، هنايا في les données مفرقه، غادي تجمع في ال tableau des charges indirect et puis il sera séparé في ال coût de production des produits finis. Donc, pour récapituler, deux produits finis sont fabriqués à partir de deux matières premières. Donc هنا automatiquement غادي يبان لينا بان هذا l'exercice بحال le cas ديال kangourou و koala. ال kangourou koala كانوا تاهم مصايبين من deux types de matières premières, la toile et les tubes. حتى هنا عندنا deux produits finis مصايبين من deux matières premières، ولكن فين كاينه la différence ما بين هاد l'application et l'autre et la précédente? C'est que هنا في les sections principales, nous avons deux ateliers, traitement et finition. شنو هو le rôle ديالهم؟ Les matières premières, c'est-à-dire les plantes et les produits chimiques, sont traités dans l'atelier traitement. Donc غادي ندخلهم l'atelier traitement، غيتخلطوا فيه pour donner un mélange. Donc هاد l'atelier هذا الخدمه ديالو تيخلط لينا غير les matières premières. Donc اشنو غادي يعطينا؟ غيعطينا un produit, ce qu'on appelle un produit semi-fini. Donc l'atelier traitement غيعطينا un produit semi-fini اللي هو le mélange qui passe directement dans l'atelier finition. عاد غيدخل l'atelier finition، وهاد l'atelier finition هو اللي غادي يعطينا le coût de production ديال les deux produits, les shampoings CS et le shampoing CG. Donc, قبل ما نبداو le travail ديالنا, il est très opportun de tracer هاد le schéma. ديما je vous recommande باش ديروا هاد le schéma باش تعرفوا راسكم شنو غادي تحسبوا. Donc اول حاجه عندي la matière première اللي هي plante، وعندي matière première اللي هي produit chimique. Donc اول حاجه خصني نحسب، لاش ندير هاد ال schéma؟ باش نعرف راسي شنو غادي نحسب. غنحسب ال coût d'achat ديال les plantes ونحسب ال coût d'achat ديال les matières premières. هاد les plantes شحال شريت؟ الا رجعت هنا غنلقى بان شريت 28000، و pour les produits chimiques شريت 14000. Donc اول حاجه غادي نحسبو coût d'achat plantes, coût d'achat matières premières. Après تيجي تيقول لك في la consommation du mois خدينا 32000 ديال les plantes و 23400 ديال les produits chimiques. Donc هنا automatiquement غادي خصني une fiche d'inventaire. علاش؟ لان هاد la consommation هادي راه اقل من هاد، plutôt l'achat قل من la consommation. Ça veut dire بان في ال départ كان عندي un stock، ها هي كانت 12000، خديت منها 28، شريت 28000، غناخذ منها 32000 في les plantes. اما pour les produits chimiques كانت 16000، شريت 14000، غنستهلك 23000. Donc automatiquement هنايا خاصني نحسب fiche d'inventaire. Donc انا تن mentionner هنا في ال schéma ديالي باش نعرف راسي شنو غادي نحسب. Fiche d'inventaire، شريت 28000، باش نعرف 32000 اللي تكونسومات بشحال، خصني fiche inventaire selon la méthode CMUP. و حتى هنايا شريت 14000 و déjà كان عندي stock، بغيت نعرف 23400 اللي كونسوميت بشحال. Donc خصنا la fiche d'inventaire حتى هي selon la méthode CMUP. Donc matière première plantes و matière première produits chimiques، فاش غادي نلقاو ليهم le coût ديالهم؟ غادي يدخلوا l'atelier traitement. Donc في l'atelier traitement اش قلنا؟ تيتخلطوا باش يعطيونا un produit. semi-fini. هاد ال produit semi-fini شحال غادي يعطينا ديال les produits؟ الا رجعنا les données غادي نلقاو بان عندنا 80000. ها هي production du mois، غادي نصايبو 80 litres de mélange، يعني 80 litres de mélange، يعني 80000 ديال le produit semi-fini. يعني في l'atelier traitement غنحسبو coût de production ديال produit semi-fini. من بعد تيقول لك في l'atelier finition، هذيك 80000 غنكونسوميو منها 48000 pour les cheveux secs، وغادي نكونسوميو منها 32000 pour les cheveux gras، d'accord؟ Donc هذيك 80000 اللي غادي نحسبو، si vous avez fait attention، ما تبعتهاش ب fiche d'inventaire. علاش؟ لان هنايا في l'état، في l'exercice، فاش غادي تقراو l'exercice، عطيني les plantes شحال كان عندي منهم في stock، وال produit chimique شحال كان، ال shampoing cheveux secs، يعني ال produit fini الاول، شحال كان منه في stock الاول، وشحال كان من ال produit الثاني تا هو في stock الاول. ما عطاونيش، ما قالوش لي داك ال mélange. عطاوني في les informations uniquement باننا غنصايبو 80000، ما قالوش لينا بان راه عندنا شي حاجه déjà ديال ال mélange، d'accord؟ Donc هنا ما غيكونش عندي fiche d'inventaire ديال produit semi-fini. حنا صيبنا 80000 ديال produit semi-fini. كون قالوا لنا في les données بان عندنا واحد 20000 déjà مصيبه، donc automatiquement هنايا غادي خصنا fiche d'inventaire. Puisque ما عطاوناش، donc ما غاديش نديروها. وهذا تيبين بان هاد les plantes هادو مع هاد ال produit chimique ما يمكنش لينا نستوكيوهم، خاصنا نخلطوهم ونخدمو بهم sur place. Donc je répète: coût d'achat, coût d'achat, fiche d'inventaire, fiche d'inventaire. نحسبوا le coût de production ديال le produit semi-fini، عاد غادي نمشيو من وراه نحسبوا le coût de production ديال cheveux secs، ونحسبوا ال coût de production ديال 25000 unités ديال les cheveux gras، وغنديرو من وراهم fiche d'inventaire cheveux secs، fiche d'inventaire cheveux gras، عاد نديرو le coût de revient et puis le résultat analytique. Donc اللي هو très important عندنا في l'exercice هو هذا. حنا كنا تنحسبو coût de production غا ديال les produits finis، دابا غادي نحسبو coût de production بشحال تصيبنا ال produit semi-fini قبل ما نخدمو به comme matière première في la production ديال ال produit fini. Donc نرجعو لل calcul ديالنا من le départ. هذا هو le tableau ديال les charges indirectes، section auxiliaire، section principale. Bien sûr، comme d'habitude، عندنا deux sections auxiliaires اللي عندهم des prestations réciproques بيناتهم. Donc la gestion moyenne هي 11 000 plus 10% ديال les prestations connexes. Et les prestations connexes هما 30 000 plus 20% des gestions des moyens. نحطو هاد les informations عندنا هنا sous forme d'un système. Donc X غتكون عندنا هي la gestion des moyens، Y هي prestation connexe. قلنا X هي 11700 زائد 10% Y، 11700 زائد 10% Y، وال connexe اللي هي Y هي 30000 زائد 20% X، 30000 زائد 20% X. Donc comme d'habitude، on va remplacer Y كامله هنايا في هاد la valeur. Donc X هي 11700 plus 10% Y. هاد Y غنحط في بلاصتها هاد la valeur كامله، 30000 زائد 20% X، et puis je développe jusqu'à ce que j'obtiens x égale 15 000. نرجعوا l'équation ديال y، 30000 زائد 20% x اللي هي 15000، نعوضو x ب 15000، غنلقاو بان y هي 33000. نسطرتهم هنايا en rouge، هما بانو هنايا en rouge، و bien sûr avec des signes moins. La répartition ديالهم، هاد ال 15000 je vais la multiplier هنايا par 20%، عطاتني selon les clés de répartition اللي عندي 20%، 10%، 40%، 20، 10. Donc 15 000 fois 20% عطاتني 3000، fois 10% 1500، fois 40% 6000، fois 20% 3000، fois 10% 1500. Et de la même manière تا les prestations connexes غنضربهم هنا في 10% 3300، et puis في 10% حتى هي 3300، 30% 9900 et ainsi de suite. نجمعو ال total ديال nouvel total ديال la répartition secondaire. هنا راه كاين erreur، هادي ماشي primaire، هادي secondaire، primaire هي الاولى، هادي répartition secondaire. و bien sûr باش تاكدوا بان ال calcul ديالكم صحيح، تعاودوا تجمعوا ال total، تلقاو égal total répartition secondaire égal total répartition primaire. ندوزو pour compléter le tableau. عطاونا هنايا، قال لك kilogramme de matière achetée. Donc غادي نرجع نقلب على شحال ديال l'achat اللي عندي. Éléments، ها هما les matières، عندي les plantes وعندي les produits chimiques. 18000 على 14000 غتعطيني 42000، نحطها هنا. L'atelier traitement تيقول لك عطينا شحال ديال kilogramme de matière traitée، kilogramme de matière traitée. Donc غادي نرجعو هنا les données، les matières traitées هي consommation. Donc les plantes غنحتاج منهم 32400 و les produits chimiques 23400. الا جمعت les valeurs بجوج غيعطيوني 55400، ها هي حطيتها هنايا. في l'atelier finition طلبوا منا les heures de main d'œuvre. غادي نرجع la suite ديال l'exercice، هنايا ها هي main d'œuvre directe، راه كاين section traitement بوحدها. انا فين؟ هنا في ال finition. ال finition طلبوا ليا heures de main d'œuvre ديال ال finition. Donc غنجي انا هنايا ما غناخدش traitement، غناخد finition. Donc 16000 plus 12600، غنجمعهم غنحطهم هنا. الا كانت الساعه ديال la main d'œuvre directe 9 دراهم ونص، راه l'indirecte دايره 3 دراهم. 85800 على 28600 تعطينا 3. و bien sûr 100 درهم ديال le chiffre d'affaires. هنا فاش قال لنا 100 درهم de chiffre d'affaires، غادي نرجع les ventes. Les ventes هما هادو، عندي 54000 غنضربها في 15000 و 30000 في 13000 غتعطيني 300 309 390000. Donc 390000 زائد 54000، 15000، غادي نجمعوها تقريبا عطاتنا 1,200,000 je pense. فاش غادي نقسموها على 100 درهم، شحال فيها 100 درهم؟ فيها 12000. 48000 على 12000 غتعطينا 4 دراهم. Donc je passe. اول حاجه قلنا غادي نحسبو le coût d'achat ديال ال matière première. نبداو ب les plantes. Les plantes حنا درناهم هنايا في طابلو واحد. Les plantes شحال شريت؟ Les plantes شرينا 28000 كيلو ب3 دراهم 60. ها هي 28000 ب3 دراهم 60. نشد 28000 نعاود نحطها هنايا ونجيب ليها la valeur من الطابلو ديال les charges indirectes، 0.90، نحطها هنا. ب la même manière les produits chimiques شحال شريت؟ شريت 14000 ب3 دراهم 10، donc 14000 à 3 10. و في les charges d'approvisionnement غادي نحط la valeur nette 14000 et je la multiplie par 0,90 اللي عندي هنا. Donc عقلوا مزيان، ها هما هنايا مفرقين، جمعناهم هنا باش عرفنا la valeur ديال les charges d'approvisionnement unitaire. Donc هاد la valeur unitaire غتبقى هي la même هنا، ولكن les quantités 28000 و 14000 غادي يتعاودوا يتفرقوا. هنا جمعناهم pour déterminer la valeur، وهنا يتفرقوا، ولكن كل وحده تبقى قدامها la valeur اللي لقينا في الطابلو ديال les charges indirectes. Donc comme ça غنلقاو بان les plantes تيتشراو ب 63، تيتقاموا ب 54. Et de même pour les produits chimiques، 3 10 تيتقاموا في الاخر ب 4. Total ديال ال montant divisé par la quantité تلقاو بيه prix unitaire. 56000 على 14000 غتعطينا 4. Deuxième travail، لقينا ال coût d'achat ديال les matières premières، غادي خصنا دابا ال fiche d'inventaire. ال fiche d'inventaire علاش غادي نديروها؟ حيت استهلكنا 32000 وهنا 23400، خصنا نعرفوا les valeurs ديالهم شحال. نجيو لل tableau de fiche d'inventaire، نبداو ب les plantes. Les plantes، stock initial منين جبناها؟ غنجيو les données، les plantes، عندنا stock initial 12000 ب 4 دراهم و stock final 7980. Stock initial 12000 ب 4 دراهم و stock final 7980، وشرينا 28000. Donc هي 28000 اللي شرينا تنحطها ب la valeur ديال ال coût d'achat ديالها. Stock initial 12000 ب 4 دراهم، نجمع هاد الجهة عطاتني 40000، نجمعو هاد الجهة عطاتني 174000. 174000 على 40، donc le CMUP، coût moyen unitaire pondéré، هو 4.35. Donc 32000 produits ولا 32000 كيلو ديال les plantes اللي غادي نستهلكو بال prix ديال 4.35. نحسبوا le stock théorique، 40000 الا حيدت منها 32000 غتبقى ليا 8000. هما عطاوني في stock final 7980، donc انا حسبت خصها تكون عندي 80 8000، لقيت غير 7980، كاين فرق ديال 20، ناقصه 20. Donc هادي c'est un malis. تاكدوا بان هذا ال total مقاد مع ال total. ندوزو les produits chimiques. Les produits chimiques، اخر حاجه عندي هي هذه. شريت des produits chimiques، ها le coût d'achat ديالهم 4 دراهم، نحطها هنا entrée اللي هي achat 14000 ب 4 درهم، 56000. Stock initial ديال les produits chimiques 16000 kilos à 4,375. Donc هو stock initial 16000 ب 4,375 تعطيني 70000. نجمعو هاد الجهه ونجمعو هاد الجهه نقسمهم، عطاتني 4.20. Donc 23400 اللي غادي نستهلك غنستهلكها بثمن 4.20. الا شديت le stock، ندير calcul ديال le stock théorique، 30000 نحيد منها 23400 غتعطيني 6600. 6600 وهما شحال عطاوني؟ عطاوني حتى هما 6600. Donc le stock réel égal au stock théorique. Donc في هاد le cas ديال les produits chimiques ما عندنا لا boni لا mali. ندوزو la phase cruciale، donc la phase la plus importante ولا la phase اللي هي جديده عندنا هنايا في هاد l'exercice. وصلنا في ال schéma لهنا، خاصني نحسب دابا le produit semi-fini. اول حاجه، هاد ال produit semi-fini شحال صنعت منه؟ 80000 هي الاولى تحط هنا، ها درت على point rouge. Production du mois ها هي point rouge 80000، يعني l'atelier traitement. حنا في l'atelier traitement غنصايبو 80000 ديال produit semi-fini، 80000. Donc شحال عندي ديال ال consommation؟ قلنا جوج ديال les matières بجوج تيدخلوا يتخلطوا هنا. شحال خدينا من الاولى؟ 32000، وشحال خدينا من الثانيه؟ 23400. الا جينا لهاد les fiches d'inventaire، ها هي 32000 بثمن 4.35 و 23400 بثمن 4.20. هادو هما الاولين غيتحطوا هنايا، 32000 بثمن 4.35، 23400 بثمن 4.20. La main d'œuvre directe. هادي consommation main d'œuvre directe. غادي نجي هنا l'atelier، نجي les données، main d'œuvre directe، section traitement، عندنا 16000 ساعة ب 8 دراهم الساعه. ها هي 16000 درهم، plutôt 16000 ساعة ب 8 دراهم للساعه. نزيدو les charges indirectes. اشنو هما les charges indirectes؟ Les charges indirectes ديال l'atelier traitement. نرجع les données اللي عندي. فين هو l'atelier traitement؟ هو هذا. شنو هما les charges indirectes ديالو؟ هنا قالوا لينا صنفوهم ماشي ب main d'œuvre، بكيلوغرام ديال matière traitée. Donc هما بجوجهم les matières premières كنا جمعناهم هنا 55400 تيتقاموا بواحد once. Donc غادي نجي هنايا هاد 32400، 32000 و 23400 اختاروهم في الطابلو، هما plutôt هما la nature de l'unité d'œuvre. المجموع ديالهم هو 55400. هذا الثمن ديالهم شحال تيتقاموا، وهذا الثمن ديال les charges indirectes ديالهم. Donc 55400 غناخذوها كما هي من الطابلو ديال ال traitement ونحطوها هنا. حنا موالفين في les coûts de production تناخذو consommation plus main d'œuvre directe plus main d'œuvre indirecte. هما هاد المرة هنا ما اختاروش لنا main d'œuvre indirecte، اختاروا لينا الكيلوغرام ديال la matière traitée. حنا تنتبعو غير les données. D'accord. وصلنا les encours. Les encours كما قلنا في واحد la vidéo، la première vidéo، les encours هما plutôt فاش تنبغيو نبداو l'activité مثلا journalière، تنحلو l'atelier تلقاو des produits finis باقيين ما كاملينش في la production، et في la fin de la journée حتى هي فاش تنكملو الخدمة تنسدو مثلا مع 6، راه تنخليو شي حاجة عاوتاني ما كاملاش. Donc هذيك الحاجة اللي تلقاو في الصباح تتسمى encours initial، واللي تتبقى في الاخر ديال النهار encours final. Donc الا بغيتي تعرف راسك شحال درتي ديال la production في النهار باش تحقق la production، تنزيدو les encours initial وتنقصو les encours final، plus encours initial moins encours final. نرجع les données، نرجع les données، تنشوف هنايا encours. هذا هو هذا élément جديد حتى هو في هذا l'exercice اللي عندنا. Donc les encours section traitement، encours initial ما عندناش zéro، و l'encours final 8580، وفي la section finition عندنا l'encours initial 6500 و l'encours final zéro. انا فين دابا؟ انا في section traitement تنحسب le coût ديال ال mélange. Donc اشنو غادي ندير؟ غناخذ les données، les encours غادي ديال section traitement. Encours initial غنزيدو، l'encours final غنقصو. انا خديت هنايا غسطر واحد، علاش؟ لان ما عنديش، كون كان عندي encours initial و encours final غندير جوج سطور، واحد غندير ليه هنايا plus وواحد غندير ليه moins. Donc عندي غا l'encours final ناقص 8580، انا حطيتها هنايا بال signe moins. D'accord. L'encours initial zéro وال final 8580، هذا تنزيدوه وهذا تنقصوه. Donc plus l'encours initial zéro moins l'encours final 8580 غتعطيني 440000. Donc 440000 نقسمها على 80000 عطاتنا بان ال mélange اللي هو ال produit semi-fini تيتقام ب5.50 دراهم l'unité. Donc في les calculs ديالنا حسبنا دابا le produit semi-fini 80000 كيلو شحال تقامت. وصلنا دابا l'étape ديال غادي نحسبو le coût de production ديال les produits finis CS et les produits finis CG. Donc غادي نجيو هنايا غنحسبو le coût de production ديال shampoing cheveux gras et cheveux secs. Donc اول حاجه هما بداو بها هنايا في ال corrigé، هما بداو ب les encours. هما هنايا les encours finaux تيخليهم ديما في السطر الاخر، و les encours initiaux تيحطوهم الفوق. حنايا ماشي مشكل، تقدروا تديروا الطابلو ديالكم عادي، تخليهم حتى الاخر وتزيدوهم، que ce soit final ولا encours initial. D'accord. Donc هنايا نشوفوا le shampoing CS. Le shampoing CS شحال خديت ليه من ال mélange؟ راه déjà حنايا في ال schéma قلنا بان هذيك 80000، 48000 غتمشي لل CS و 32000 غتمشي لل CG. منين جبناهم؟ راه هما اللي عندنا هنايا في les données، consommation du mois، ال mélange 800 litres، pardon، قبيله تنقول لكم كيلو، هنا عندنا litres. Donc 80000، فاش خلطنا les matières premières عطاونا 80000 litres، les plantes plus les produits chimiques عطاونا 80000 لتر. 48000 غتمشي لل CS، les cheveux secs، و le reste bien sûr اللي هو 80000 نحيدو منها 48000 هي 32000 غتمشي les cheveux gras. احنا جينا حطيناهم هنايا، 48000، 32000، شحال حطينا قدامهم؟ حطينا قدامهم هو la valeur ديال ال produit semi-fini. ال produit semi-fini اللي هو 80000 لتر، مشات منه 48000 cheveux secs ومشات منه 32000 ال cheveux gras بال prix unitaire اللي لقينا. Et pour vous rappeler، كون قالوا لينا بان في l'état des stocks، كون قالوا لنا هنا في l'état des stocks، عطاونا information بان هذا ال mélange اللي صيبنا منه حنايا 80000 عندنا منه un stock initial، كان automatiquement هنا غيكون عندي fiche d'inventaire ديال ال produit semi-fini ما بين هذا وما بين هذا. علاش لا؟ يقول لك هنايا صيبنا 80000 وكانت عندنا 20000، غنستهلكوا منهم هاد les valeurs بشحال؟ Donc fiche d'inventaire. Donc نرجعو هنا les données، 48000، الثمن 5.50. La main d'œuvre directe، la main d'œuvre directe هي غادي نجيبها هنايا من les données، 16000 ب 9,5، هي هادي 16000 ب 9,5. و la main d'œuvre indirecte غنجيبها من الطابلو ديال la répartition des charges indirectes. ها هي عندي هنا 28600 بثمن 3 دراهم، ها هي هنا تقسمات 16000، 12600، هي 28600 ثمن 3 دراهم، ثمن 3 دراهم. يعني ال calcul ديال ال coût ديال les cheveux secs و cheveux gras calcul ساهل عادي، هاد ال coût de production عادي بحال داكشي اللي موالفين تنديرو. Consommation، main d'œuvre directe جبتها من les données، main d'œuvre indirecte جبتها من الطابلو. بقات ليا القضيه ديال les encours. Les encours الا رجعت هنا les données encours، les encours هنا في section finition عطاوني 6500 encours initial و zéro encours final، وهادو نساوهما في les données. هادي غا ديال CG، ديال cheveux gras. نزيدو هنايا pour les cheveux gras، يعني هاد 6500 غا ديال cheveux gras. Donc غنمشيو لل shampoing cheveux gras، غنزيدو stock l'encours initial، القاعده نزيدو l'encours initial ونقصو l'encours final. CS ما عندناش، et pour CG عندنا un encours initial اللي هو 6500، ها هو خليتو، و bien sûr بال signe positif. نجمعو ال total، et le plus important هو نحطو هنايا شحال درنا ديال la production. الا رجعتو هنا les données، انا حطيت هنا في ال schéma باش نعرف ديما شحال غادي نحسب. استهلكت 48000 وهنا 32000 باش نصايب 46400 ونصايب هنا 45000. الا رجعت les données، ها هما ديالهم هنا بالخضر، هادو اللي بالخضر. Production du mois, finition, cheveux secs, cheveux gras. هما اللي حطيت هنا بالخضر. خديت 48,000 ديال la matière, 48,000 litres plus 16 000 heures directes, 16 000 heures indirectes pour produire 46 400 shampoings secs, shampoing pour cheveux secs. Et de même pour les cheveux gras. Donc maintenant, on passe aux fiches d'inventaire des produits finis. Donc là, pour les cheveux secs, shampoing aux cheveux secs, شحال درنا؟ درنا production ديال 46 400 à 10 درهم. حنا جبناها هنايا. نرجع l'état ديال les stocks, mouvement du mois, عندي shampoing cheveux secs 15 500 à 218 000. نجيب هنايا 15 600 ونحط هنا 218 000. C'est pas la peine باش نقسمها، ما كاينش لاش. نجمع هاد les valeurs مع هادو، نقسم، نلقى le coût moyen unitaire pondéré 11 درهم. Sortie هي شحال بعنا ديال les cheveux, shampoing cheveux secs؟ بعنا 54,000. Donc 54,000 غناخدوها بثمن 11,000، 62,000 نحيدو منها 54,000، donc بقات 8000. قد le stock، نرجعو نشوفو les stocks. Stock عطينا هنايا shampoing cheveux secs 8000 unités, donc 8000 قد le stock théorique قد le stock réel, donc ما كاين لا boni لا mali. Pour les cheveux gras، صيبنا 25,000 بثمن 13.60، ها هي، و déjà في stock كانت عندنا 10,000، valeur globale 115 000. نجمعو les valeurs، نلقاو ال CMUP. Donc sortie شحال بعت؟ بعت ال vente، بعت 30,000، 30,000 بثمن 13 اللي لقينا. 35,000 نحيد منها 30,000، خصها تبقى ليا 5000. هذا le stock théorique. هما شحال عطاوني في le stock réel؟ عطاوني 4998, donc deux unités ناقصين، وهذا c'est un mali. بقى لينا le coût de revient. Le coût de revient، غناخد le coût de production ديال les unités vendues ديال les cheveux secs، ها هي 54,000، وديال les cheveux gras. اشنو غادي نزيد عليهم؟ غادي نزيد عليهم les charges indirectes distribution. Les charges indirectes distribution، ترجع للطابلو ديال les charges indirectes، راه كنا حسبناه قبيله، 12,000 billet ديال 100 درهم، 4 درهم، يعني chaque billet ديال 100 درهم nous coûte 4 درهم. وشحال عندنا من وحده؟ عندنا 12,000. هاد 12,000 هادي منين كنا جبناها؟ الا رجعت هنا les ventes، 54,000 fois 15، وهنايا عندنا 30,000 fois 13، هادي غتعطيني 390 000 وهادي غتعطيني 810 000. هذا هو le chiffre d'affaires ديال cheveux secs، وهذا ال cheveux ديال les cheveux gras. من هاد les informations، ولا plutôt هادو هما اللي كنت جمعت قبيله. هادو المجموع ديالهم تعطيني 120 1,200,000، 1,200,000. شحال فيها من ورقة ديال 100؟ فيها 12,000. هادي هي اللي كنت حطيت هنا. دابا في les coûts، plutôt في le coût de revient، خاصني ندير كل وحده بوحده. 8100 و 3900، 12000. انا خصني نلقى كل وحده بوحدها. كيفاش نلقى كل وحده بوحدها؟ هما هادو، هادي هي 810000 على 100، وهادي هي 390000 على 100. ومنين جبت 810000؟ راه هي هادي هي 54000 في 15، وهذه هي 30000 في 13. اللي غناخد ديما، اللي تناخد من الطابلو ديال les charges indirectes، تناخد هو le coût unitaire. اما هادو كاملين تنجمعوهم هنا باش نلقاو le coût unitaire، من بعد خصهم يتقسموا كيما تقسموا الثلاثة الاولين حتى 12000 دابا غتقسم. وهما عندكم هنا les valeurs كيفاش قسمناها. En dernier lieu، donc هذا 1160 وهذا 1352، هذا هو le coût de revient ديالو. En dernier lieu تتبقى لنا ال résultat analytique. ال résultat analytique غادي ناخذ le prix de vente ديال chaque produit ونقصو منه le coût de revient اللي لقينا de chaque produit. عندنا لقينا بان ال shampoing cheveux secs عندنا فيه un gain de 3,40 par unité، يعني un gain global ديال 183600. Par contre ال shampoing ديال les cheveux gras تنخسرو فيه moins 0,52، يعني une perte globale de moins 15600. الا جمعنا les deux valeurs تنخرجو ب un gain de 168 000. Donc on peut dire que l'entreprise réalise des gains على le shampoing pour cheveux secs, alors que pour le shampoing cheveux gras, l'entreprise engendre des pertes. Donc les éléments à retenir pour cet exercice, حاجة اللي خصنا نعقلوا عليها مزيان، هي عندنا ما بين les deux، عندنا les deux ateliers، عندنا un produit semi-fini. وفاش يكون عندنا un produit semi-fini تيخصنا نحسبوا ليه le coût de production ديالو قبل ما نحسبوا ال coût de production ديال les produits finis اللي عندنا. C'est-à-dire في les exercices القدام كنا تنفترضوا بان l'entreprise تتصيب les produits، les deux produits تتصيبوا من deux matières. La nouveauté في هاد l'exercice هو les deux produits تيتصايبوا من une seule matière، وهاديك la matière منين تتجي؟ تتجي من la combinaison de deux autres matières. يعني كاين شركة تتصيب pantalon chemise من الثوب، كاين اللي تتصيب ال pantalon و les chemises مناش؟ من الثوب اللي تتصيب. يعني اش تشري؟ تتشري الخيط، تتصنع الثوب، عاد الثوب تتخدم به les pantalons et chemises. Donc كاين entreprise تتشري الثوب تتخدم به pantalon chemise، وواحدة اخرى ما تتشريش الثوب، تتشري الخيط وتتصنع الثوب اللي غتصايب به pantalon et chemise. هذا هو la nouveauté اللي عندنا في produit semi-fini. Donc produit semi-fini هو un coût de production ديال واحد ال produit تنحسبوه قبل ما نحسبوا le coût de production ديال les produits finis. و bien sûr الا كانوا مع des éléments حتى هو تيكون عنده bien sûr coût de production و fiche d'inventaire. Et pour le deuxième élément à retenir, ce qui concerne l'encours. إلا كان عندي encours initial ou encours final. L'encours initial ou les encours initiaux تيتزادوا، و l'encours final ولا les encours finaux تيتنقصوا. ما خليتهم لكم هنايا هادو encours initiaux 6500، خليتها هنايا ب le vert، لاش؟ باش هنايا درنا ليها plus. Et les encours finaux 8580 خليتها ب le rouge، هنايا نقصناها. Donc toujours plus encours initiaux moins encours finaux في حالة اللي عطاهم لينا. J'espère que j'étais suffisamment clair. Merci pour votre attention et à la prochaine.